Moria, Moria, mejuah-juah. Uga beritandu kekelengen kami kerina. Tentuna i japa pe kam ringan, baik wilayah Kalimantan, Pulau Jawa, Sumatera, ras si debanna. Kerina kita tetap enda sada i bas Tuhan, ras pe sada penggejapen ras ketedehen ateta nandangi kuasa Dibata, bahkan firman Tuhan si mengingatkan kita, gelah banci terkendaliken kita kegeluhenta bagi si ngena ate Dibata. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur i bas keleng atendu, Tuhan, mbelin pengarapen kami paksa enda. Temani, ajari kami, gelah i bas nuriken Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Moria enda, erlayas i bas kegeluhen kami, i bas kami ngaloken ras makekenca. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami man bandu. Amin. Senina Moria kekelengen kami kerina, mari sibuka Pustaka Si Badianta, emkapen si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti PA Morianta, e me Kitab Kejadin pasal 4, sibenaken ngogesa mulai ayat 10 seh ku bas ayat 12. Bagenda katana. Nina Tuhan ka, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu ser ko man bangku i bas taneh nari. Kena sumpah kam janah lanai banci ijumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu sanga ia ibunuhndu. Adi ijumpaindu taneh e, kai pe la lit ulihna. Janah kam jadi kalak si mampa-mampa i babo doni enda." Cibarenda me pengogen si menjadi renungenta i bas PA Morianta minggu enda, janah si menjadi tema man banta emkapen taneh kena sumpah. Salam mejuah-juah, Moria. Uga beritandu? Sehat, semangat, diberkati dan menjadi berkat kita kerina. Minggu enda sada persinget man banta, gelah kita ula lupa nandangi realita kegeluhen si lit i bas sekelewetta, bage pe banci kita mengendaliken dirita rikutken situasi si terjadi. Sada hal lebe kita nggeluh i bas doni enda, alu erbage-bage profesinta ntah pe pendahinta. Lit deba ku juma, lit deba medis, tenaga pengajar, bas instansi pemerintah, swasta, ras si debanna. Alu litna erbage-bage profesi pendahinta enda, tentuna pendapatenta pe la kabo seri. Berbeda-beda ka nge ulih daripada pendahinta e. Tapi i bas menyikapi perbedaan si terjadi, kita iajuk erpalasken kata enda, ula erkiteken lit perbedaan i bas kegeluhenta, termasuk i bas kita ngenen ras nggejapken ulih daripada pencarinta, mpeturah sada hal si la payo akap Dibata, sada lebe mpeturah cian ate, erbahanca lit kekecewaan man banta, erbahanca kita tidak sanggup menerima kenyataan si terjadi i bas dirinta, bahkan si asuhi biak merawa, merampus i bas kegeluhenta. Jadi menyikapi perbedaan si lit enda, sada hal si iperluken i bas kegeluhenta emkapen, kita harus hidup berhikmat. Gelah hikmat si bereken Tuhan, bereken kebijaksanaan man banta, lako banci menyikapi situasi-situasi si terjadi. Jadi, i bas kegeluhenta enda sada hal si perlu ipedauh emkapen, ula si asuhi biak cemberu ataupun kecemburuan di dalam hidup kita. La banci kita meganjang ukur, la banci menyimpan amarah si erbahanca turah hal-hal yang tidak diingini i bas kegeluhenta. Jadi guna lebih lanjut, mari erlajar kita erpalasken pesan teks si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Sada hal lebe kita kerina meteh, Kain dan Habel, enda emkapen anak daripada Adam ras Hawa. Dua kalak si ersenina enda, erkaka ras eragi, tentuna memiliki profesi yang berbeda juga. Kain sieteh dahinna emkapen petani, ntah pe perjuma-juma. Janah siidah secara umum kegeluhen Kain, i bas kegeluhenna, waktu ia lahir ku doni enda, nandena Hawa ngatakensa, kelahiran daripada Kain ini adalah enda atas pertolongan Tuhan. Tapi siidah i bas perkembangan kegeluhen Kain, Kain enda kegeluhenna labo ncidahken ntah pe nuduhken bahwa ia kalak si ngergaken pemere Dibata i bas geluhna. Janah perukurenna jauh sekali daripada cinta kasih Tuhan si mbabai bahkan menguasai hidupna. Jadi enda me sepintas tentang kehidupan daripada Kain. Berbeda dengan Habel agina, ia profesina emkapen sebagai pengembala. I ja i bas ia erdahin sebagai permakan, permakan domba, kambing, biri-biri, sikin enda me sebagai profesi si lit i bas ia. Tapi gambaren hati Habel beda dengan kakana Kain ndai. Ia kegeluhenna dipenuhi dengan cinta kasih, kekelengenna mbelin, ras pe ia bersyukur terhadap pekerjaan dan apapun yang dia miliki. E maka i bas ia ngergaken Dibata beda dengan Kain abangna. Habel enda sangat menghargai dari segala apapun yang dia miliki. E maka ketika dia memberikan korban persembahan man Tuhan, enda tentu ipilihina si terbaik, yang baik dan super. Ras i bas ia enggo mpersiapken si mehulina man Tuhan, perukurenna pe penuh rasa sukacita dan rasa bersyukur i bas ia mbereken persembahan e man Dibata. Beda ras kakana ndai emkapen Kain. I bas ia mereken sebagin si lit i bas ia arah tanehna, enda bukan didasari dengan rasa syukur yang dia miliki, tapi faktor ikut-ikuten. Uga gia gelah enggo mere bage ban kalak bage ka banna, tapi bukan satu panggilan jiwa i bas ia mbereken persembahen man Tuhan. Seiring dengan berjalannya waktu, tentuna, i bas kegeluhen Kain dan Habel enda, teridah i jenda perbedaan-perbedaan si terjadi. Banci enda sioge i bas pasal 4 enda, persembahen agina Habel ialoken Dibata, sementara persembahenna sendiri enda la ialoken Dibata. Dasar daripada ialoken ras la ialoken enda kriteria Dibata merekensa. Jadi uga Dibata ngenen pusuh kalak si mereken man Tuhan, la terbuali dari penampilan wajah, tapi enda teridah i bas perukuren kalak si mereken persembahan man Tuhan. Inilah sepintas si terjadi i bas Kain dan Habel. Jadi teridah akibat daripada amarah ras kecemburuan, meganjang rukur ras si debanna si tertanam i bas diri Kain, kai akapndu enda terjadi i bas hubungenna ras agina Habel? Sura-sura si jahat menggelora i bas ukurna. Sura-sura si jahat ndai berkembang terus, seh maka pembunuhan terjadi. Janah akibat perbahanen kesalahen si ilakoken Kain nandangi Habel, terjadi me i jenda perbuatan kriminal. Sikin enda melenyapken kesah agina sendiri. Enda terjadi kesalahan yang begitu besar di hadapan Tuhan. Janah kesalahan si ilakoken Kain enda tentuna membawa dampak kepada kehidupan dan pekerjaannya. Siidah i jenda kai si ilakoken Kain i lebe-lebe Dibata. Bagi perikopta enda i bas ayat 10, tole Tuhan menuntut keterusterangan dan pertanggungjawaben perbuatan Kain. Tapi Kain selalu enda mbereken argumen-argumen, seolah dia ngeles dari perbuatan yang dia lakukan, akapna la teh Dibata kai si ilakokenna. Enda me kegagalan daripada Kain di hadapan Tuhan. Seh maka Dibata ngatakensa man bana, "Serko taneh enda man bangku. Kai si enggo lakokenndu man agindu? Dareh agindu e enggo erbelas nandangi perbahanenndu, nandangi agindu sendiri." Artina kai si ituriken Dibata man Kain enda nuduhkensa tidak ada yang tertutupi oleh perbuatan Kain kepada Habel. Dibata ncidahken kemahatauanna nandangi perbahanen Kain. Nandangi kai si ilakokenna, la hanya agina darehna, tapi taneh e pe nuri-nuri kerna perbahanen si la payo si ilakoken Kain i lebe-lebe Dibata. Kekelengen kami kam kerina Moria i japa pe ringan. Tentuna arah kata enda si jadi renungen man banta. Uga enda salah sada kesalahan adi enda si terusken la enda lit perubahan, ini akan membuka peluang erbahan dosa. Dosa e enggo iperbudakna kalak si ngelakoken salah ras tetap hidup dalam kesalahan bagi Kain ndai. Janah dosa enda memeneken kegeluhen Kain. Erbahanca gelap mata perukurenna, la jelas uga kegeluhen si payo si icidahkenna, erkiteken perukurenna si piher mekeng enda, erbahanca geluhna. Seharusna dia mendapat berkat daripada ulih taneh si iusahaina, tapi berkat e enggo salih jadi kutuk si ialokenna. Endam perukuren si salah si icidahken Kain. Ras pe kematian Habel enda erkiteken Kain tidak dapat mengelola kemarahannya. E maka hati-hati kita. Kalau kita marah, bisa saja kita marah. Tapi ula sempat la terkelola kemarahenta. Ula sempat kita diperbudak oleh rawata, seh maka merawa e menjadi sada hal pintu masuk untuk mendapatkan segala sengsara dan kesusahan kegeluhen bagi si ialami Kain i bas perikopta enda. E makana enda jadi sada pelajaren penting man banta. Kai kin perayakenta nggeluh bas doni enda? Tentu hidup damai. Hidup damai labo ditentuken uga buena senta, uga buena asetta, tapi hidup damai ditentukan oleh hati yang bersyukur. Sitik gia ulihna, tapi la pernah kekurangan iban Tuhan. Melala gia ulihna si dat i bas ulih pendahinta, tapi adi labo ternikmati kita, labo banci kita bersyukur terhadap apa yang kita peroleh. Kapan pun kita akan haus akan apa yang kita cari di dunia ini. Tapi arah bahanta enda ate Dibata ningetken kita kerina, gelah hidup damai itu adalah satu hal yang kita rindukan. Uga maka kita banci nggeluh dame, belajarlah kita mengelola kemarahan kita. Marah itu adalah membawa malapetaka. Marah itu akan membawa hal yang berdampak lebih buruk daripada apa yang kita bayangkan. Jadi i bas paksa enda, sada hal kata Dibata enda ngajari, mengingatkan kita. Labo perlu rawata e sisimpan seh ben wari. Banci kita merawa, tapi ula sempat rawata e enggo enda nahuni, erbahanca rawata e enggo batu-batun, erbahanca kita enda la sehat, la memperoleh sukacita, la hidup dalam damai. Tapi i bas paksa enda padamkan segala kebencian yang ada di dalam diri kita. Sebab sukat-sukat rejeki si enggo sediaken Dibata enggo lit bas kita kerina. Jadi tidak perlu kita cemburu, tak perlu marah terhadap situasi kehidupan kita. E maka rikutken temanta taneh kena sumpah. Taneh kena sumpah maksudna i jenda secara umum kita melihat bahwa banci saja pendahinta e la ipasu-pasu Tuhan, tidak akan membawa hasil dan membawa dampak yang baik daripada ulih pencarinta. Ula sempat dari perbuatan kita, pendahinta e tidak diberkati oleh Tuhan. Ini akan membawa malapetaka yang besar bagi kita. Taneh e em kegeluhenta. Kerina kita kai pe pendahinta i bas doni enda tidak terlepas dari tanah tempat kita berpijak. E maka hargai taneh e, gelah banci taneh sebagai lahanta, inganta geluh i bas doni enda, mbereken pasu-pasu i bas kita ndahiken dahinta kerina. Jadi i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, sebagai bahan rekoleksi i bas kita ngikuti PA Moria enda, banci siikuti i bas bimbingen Moria si enggo isikapken man banta. Jadi radu ras kita ngikutisa, bermakna, bermanfaat, membangun jiwa kita, gelah kerina Moria e semakin mehuli perdalanen kegeluhenna ke depan, amarahnya juga tidak menggebu-gebu, tapi amarahnya terkontrol dan termanage dengan baik. Tuhan Yesus memberkati i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda. Ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu Tuhan, sampat kami ngertiken ras makeken katandu. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.